Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, thoob qab ntuj. Hnub no yog hnub tim 9, 11 hlis ntuj, 2025. Ntawm no kuv yog Vam Pov Ham na, kuv yuav tuaj tham ob peb nqe lus has txug cov Moob Meskas hab cov Moob Nplog peb sib tawm tsam has txug qhov kws ntawm Kub hab Zuag tug. Mas kuv has le no na, lub ntawm Kub ces Kub yeej has le no na, kuv twb nrug Kub tham taag lawm hab Kub los Kub yeej pav raws nraim le hov no na. Kub has no, Kub tas Kub yeej ob tug sib yuav, ob tug sib yuav tab sis mas thaum kws ob tug, thaum kws Zuag no pum Kub puab movie ces Zuag khib khib ces Zuag ca le muab Kub tshev npaum ub npaum no na yom. Ces Kub txawm txav dluab, txawm ua ub ua no, txawm txav nkauj txav dluab ntawm lub qhov tej lauj, txawm ua hauj lwm tej los lug ces tawg teg nkis rua Kub le xwb na. Ces Kub thau lab qhov no, koj ib tug quas puj yog koj npav tawg teg nkis rua tug qas yawg xwb luag cas thab koj na. Kuv has dlawb paug rua mej na, kuv tug luag ib yam hab, kuv tug yog tawg teg nkis rua kuv xwb kuv tsis yuav tib yam na. Kuv has ncaj nraim rua mej na, cov quas puj nyob Nplog teb no los yog tawg teg nkis ces peb tsis yuav li na. Tab sis tug Zuag no mas siv lub xuj tim Meskas ko ne. Peb cov quas puj tim Nplog no mas tsis muaj tug tawg teg los ho ib zag li. Ntshe muaj tug puav yug ho tsis pum tab sis mas txij li kuv pum mas yeej tsis tau muaj ib tug tawg teg rua tug qas yawg qhov muag ib zag li. Tab sis Zuag no tawg teg rua Kub le hov na, Kub npwb Kub txhaj muaj yuj kag na yom, Kub txhaj le tua dlev quas yog, Kub txhaj le muab qos lauj kaub tag dlav qos ub qos no sau, tso nws sau nws lawm tag ne, tshuav lub tsev qhuav qhuav xwb ces Kub tseem ntxim nyaj tub si, tub si no ne, ntxim nroj nyaj rua ces Zuag mam lawm ne. Tsis zoo li Kub ntawd xwb mas mej tsam dlaag noj dlaag haus li cas na. Tham rua cov nyob Meskas na, tub tauj ntej tshaj plaws yog Ham Ees Nkoos na, qha meej meej rua koj los hov na. Kuv twb nug taag lawm. Ces nim no tuab neeg tawg teg nkis li ho rua yug xwb, yug caag xav, yug caag xav tsoob na. Peb neeg nyob txiv neej peb xav tsoob quas puj mas quas puj luag ntxhi hab has lug xub xub phaj los has lug zoo rua yug txhaj xav tsoob os. Ho yog tas yog tawg teg nkis rua yug qhov muag xwb kuv thab na, qauj tsis tawv li ho. Has meej los rua mej cov nyob Meskas teb os, mej cov tim ko los ua los rua mej, mej tsis xav tsoob tub yam na. Has ncaj nraim rua mej los hov na, mas kuv xav tas peb ua qhov twg peb tsum saib tom ntej tom qab. Tsis tag ntawd, Kub xam maj ua li has ntawd na, Kub tas taag ces ca taag, nyob li tsis tub sib nrauj nyag moog nyag ces tsis has tawm tsam dab tsi li lawm no na. Ces Zuag txhaj le mus txug Vias Cas ces Zuag txhaj le muab tej lug ub lug no, Zuag txhaj mus ua xiab rua Paj Ntsais na yom, Paj Ntsais Thoj na yom. Ces Zuag txhaj le muab Paj Ntsais Thoj tus YouTube has rua huv Paj Ntsais tus YouTube tawm tuaj mus has txug Kub ob tug lub qai tuaj mus ne. Nws zoo li hov na. Ces dlhau ntawd ua li kws has ntawd na, Zuag no lug yuav Kub no, puab mus ua movie Kub puab muaj puab, mus zov qaav puab muaj puab cov khab nab ua nam ne. Ces muaj hluas nkauj lawm, yog cov hluas nkauj ua nam ntawd, puab hluas hluas puab zoo nkauj tag tab sis mas yus nyob nyob yus ca lug khib tas puab ua ke lawm no xwb. Muaj tseg, koj laug lawm koj kub sab ntev, koj khib koj tawg teg rua luag qhov muag tes luag tsis muab koj yub xwb na, yog tsis thab, has ncaj nraim los rua suav dlawg. Has ib nkaus na, koj nug zoo zoo na, koj tshev maum ntsis qaav wb tsev. Tseeb yog li ntawd. Tsis tag ntawd, ua neeg nyob luag, koj coj phem luag caag xav nrug koj pw lawm. Pw ces kuv tsis tig kuv sab tod kuv thab tig xwb ndlag tso, Tig ncaj kuv ces kuv tsis laj nrig rau xwb las, qhov puj yog coj phem, koj yuav xav nrug pw na. Kuv tham no rau mej na, mej tej yog ua phem los mej puas xav nrug pw hab na, kuv nug mej na. Kuv nug mej sob. Kuv hais ncaj nraim los na, koj lub rab teb lug koj pum luag ua nam xwb los koj mus khib luag, es luag xa pais xim luag tshev luag no na, luag ua ib koj na, luag tsis tsum xwb los mas. Koj tus quas puj mas koj ntev tshaj plaws ua li kws has, tus twg ua nas ej mas ntev tshaj plaws txhawb tau phab ej. Ho tus twg ua nas ej sab luv tes xub thaib tau hauv nab cos xwb ho. Nws zoo ntawd na. Mas tam sim no kuv hais li ntawd na, cov tuab neeg mas tab tawm tsam tshev mus tsis qav hab kuv. Tej cov tuab neeg paub kuv tsis zoo mas xij has kuv tsis tshua muaj npe hab, has tsis tshua nej no, tab sis cov tuab neeg paub kuv tsis zoo. Tab sis kuv has tas mus tsis qav kuj hais yog lawm, tab sis tag tag ces ua li kws has ntawd, hais nkaus los mej cov nyob Amelikas teb na, los cov ob peb tug puj Moob nyob Amelikas teb na, mej nug zoo zoo, cov puj laug nyob tim Amelikas na, mej nug zoo zoo has tas kub no ob tug sib yuav, ob tug thaum sib yuav, sib yuav lawm has tau ntawd, tab sis mas Zuag no lus tshaum tes qhov muag taw teg nki rau kub, pob kub hauv plaj xwb na yom, rau qhov muag na yom. Ces kub npau taws has tas quas puj ib los, ua tus quas puj yog taw teg qhov muag xwb ces ntshe tsis khw ho. Kub txhais muaj nws yuj ne, kub txhais lawv sau qo khoom vaj khoom tsev phij cuam rau nws kwv tawm yog. Mas kuv xav tas peb saib tom ntej tom qab, sawv daws tsum ntaus nqe mus li ntawd na. Mej tsis paub tas tus twg phiv tus twg thwj na yom, tiam sis kuv no kuv yeej tsis pab tus twg, pab Zuag los Zuag yeej tsis xa ib phav lus pub kuv, ib ob puas lus pub kuv na. Pab kub los kub yeej tsis tuaj nrug kuv ua hauj lwm ua noj ua haus tuaj pab kuv. Tab sis mas txuj kev txuj cai, mej has tsis hum sab los ces peb tau tawm tsam no. Rau qhov tias peb yog Hmoob Ham ne, ces luag tej laus tas has tus no los tshuav tus tod na. Mas kuv txhais lus teb mej li ntawd, teb cov nyob Amelikas teb mus rau Hav Engels lawm ib yam. Mas mej yuav tsum nkag sab li hov, kub lub paug lub ntsis thiaj zoo ntawd na. Tab sis tsam no tus ntxhais kws ua nam ntawd na, ob tug khub nam txiv mas tus quas yawg chim heev sav ob tug puas sib yuav lawm na. Zuag los muab xa pais xim no ces ob tug ntawd puag lawm ne. Tus quas puj, tus quas yawg sav puas tseem yuav tus quas puj hab ne. Nws zoo li ntawd na. Mas kuv xav tas suav dlawg ua tib zoo saib lawm, tog peb has no yeej muaj tseeb muaj tsum lawm. Cov nqa khoom ntawd twb yog peb cov Hmoob Ham ne, twb yog txiv nruag Num Yeeb nyob nrag npab Nguai ne, yawg pab nqa ntag, lub tub yem lub yawg kwv ntag. Pab tsis pab Hmoob Ham, twb tseem muaj xyoo tuaj ntsaig khoom, Hmoob Ham tsam pab ntsaig rau Zuag na. Tsis li ntawd Hmoob Ham tsuas zoo li ntawd xwb mog. Tsis yog kaw qhov rooj ntaus dlev lawm, yog hais meej meej los hov lawm. Mas kuv xav tas Maum Ntsis Qav wb has los yeej yuav tsum yog lawm, mas mej tsis khuam yuav tshev Maum Ntsis Qav wb os. Mas suav dlawg tub zoo saib os. Cov nyob Amelikas teb muaj ib ob tug quas puj kuj hais yog mas, yeej tsis has tshev txug peb cov Hmoob Nplog tas dlawg dlawg haus, tshev txug tag nrho kub Zuag peb suav dlawg. Ua ntej tshaj plaws tshev Hav Engels heev, puab tshev li hov na. Mas tej lwj ntawd lwj mej cov nyob tim ko ces peb tsis paub. Mej sawv mej ua mej cog mej ib khab nab tim ko lawm peb tsis paub tab sis mas mej tsis ntseeg mej nug kub xwb mas na. Khoom vaj khoom tsev ces kub muab tag tsuas, tshuav lub tsev qhuav qhuav, lub tsev niam tsev zoo los. lub tsev, tsev xov nti npauj tso vuv kab npwb dlog dlig hov pua xi mas xwb ne. Twb tsev lub tsev vij laj zoo ne, tsis ua taag li kws peb plaub phaav li xwb mas tsev ntawd na. Zoo li ntawd na, mas suav dlawg tsum saib tom ntej tom qab na, mas suav dlawg ua li ntawd. Cov tshev cov nyob Amelikas teb tshev tsawg tug tsawg tug, peb yeej tuav tau taag li na. Yog mej tsi tso tseg tes peb muab mej cov video tso tawm. Ho yog mej tas tsi tso li los peb tsi tso mej tseg los sib tawm tsaam mus sib txug hnub twg li na. Rua qhov tas mej muab peb cov Moob Haam rhuav ne. Nws zoo ntawd na, ua tsev kub tug ua xwb mej rhuav rhuav tag nrho peb suav dlawg li na. Mas kuv xav tas tej tsi tso tseg nqaij na. Rua qhov kub no, peb mus pom thawj tas kub no yeej tham tseeb tseeb lawm. Nws zoo ntawd na. Es Maum Ntsis Qav wb has no, suav dlawg tseem tshev Maum Ntsis Qav wb hab no na yom. Kuv xav has li ntawd na. Tug txiv ntxawm has ib nkaus no na, koj ib tug laug koj yeej paub na. Kub no coj yog tsi yog koj yeej paub na. Es koj tseem mus tuaj zuag tog npuv kub hab no yog. Kuv nug koj tas seb zuag puas tau paab koj nyaj pes tsawg phaav na, pes tsawg pua na, koj mus paab zuag na. Tab sis ua li koj has los mej nyob Amelikas teb ces mej ib khab na. Tab sis kuv ces npwj mej lus kws has tas muab Nplog dlaag no dlaag hau tas kuv nkeeg noog li na. Rua qhov peb sib tawm tsam no ces yog tus tij laug Liaj Dawb nyob Alaska, yawg tseem haib cov lug mas mob peb kawg na. Yawg tseem tas yawg mas cov Moob Nplog has lug mob mob, suav dlawg mas kom suav dlawg txhob saib saib suav dlawg cov YouTube lawm, kom YouTube paub moog li. Sab miv dlhau os, tij laug Liaj Dawb. Peb sib tawm tsam peb xwb, tub chim koj lawm, koj tub tas koj tsi saib peb cov YouTube lawm. Txawv kawg kag, sab miv kawg kag. Nej cov Moob Amelikas mas tus sab luj luj tus sab miv miv kawg li lauj. Puab tawm tsam puab xwb, yus tub ca tsi saib puab cov YouTube lawm hab no lauj. Koj tsi saib li cas na? Koj tsi saib los peb nim quaj quaj na, koj tsi saib los yeej muaj lwm tug saib li mos. Tsi taag ntawd, mej ua YouTube no leej twg saib li? Moob saib xwb na. Tug sab nraud luas tsi saib na. Kuv qha mej los na. Mab Suav, India, mus rua Amelikas, mus rua Suav, rua txhua txhua lwm haiv neeg, npa nra cov neeg kws Asia vom, cov neeg Europe vom, tiam sis cov neeg tsi yog Moob tes luas yeej tsi saib Moob tej YouTube na. Saib tej YouTube no peb cov Moob saib xwb na. Es tseem mus has tas yog suav dlawg sib tawm tsam tes kom suav dlawg txhob saib Moob Nplog cov no YouTube lawm. Tij laug Liaj Dawb no, nws cov khi tseem nyob na, tab kuv tsi muab coj tso no. Mas tham los rau suav dlawg, cov nyob Amelikas teb lub sab tsum luj hab lub sab txhob luj pim tsuag mas. Mej poob li phaav pua nyuv xwb mej tsi pluag tib kuv xav na. Npaum mej hab muab coj moog tom npab phaav vom, mej coj moog haus dlej haus cawv vom, mus twv qab sib ncaws vom, tu plag tu poo txug tsheb plaub tsib phaav, mej tuaj has tsi khuv xim ne. Mej coj lug nplawm paum nplawm qau xwb, tub tau ua ne mej tseem khuv xim tso lawm. Zuag hab kub no, ob tug zuag cov nyaj no koob khaj dlhau na, ob tug sib ua txaus na. Nag mo kuv tuaj hais ib khi ne, ob tug no tes ib tug txawj nthawv ib tug tsi txawj tes txhais le sib nrauj ne, yog txawj nthawv ib yam tes ob tug tsi sib nrauj li na. Kub txawj nthawv tab sis mas zuag tsi txawj nthawv ne. Ces txiv neej yog xa pim tuag yog txiv neej yuav na. Tham li hov lawm, mas suav dlawg tsum ntaus nqe txug qhov nuav na. Ho yog zoo li nyuj sib nrauj koj cug kag kuv cug kag, koj tuaj thav kuv tuaj thav mas has ncaj tus no, peb mus muab tus nrauj mas ob tug tseem faub peb na. Tham suav dlawg los na, mej tsis ntse mej nug Zuag mej, Zuag tsis txawj nthawv tag hos. Kuv txawj nthawv lawm. Ces ob tug txhad le sib nrauj lawm, yog txawj nthawv ib yam ces tsis nrauj li no mas tham me me no rua mej no. Mas suav dlawg txhob mus has tas yog tim tus no tim tus tod ne. Tim kuv ua tug ib leeg me ntsis tab sis mas ua ntej sab plaws ces tim tus tsis txawj nthawv xwb na, tus txawj nthawv peb tsis has na. Mej tsis ntse nug. Hais ib nkaus na koj tau nug na, koj yog tus tuaj Zuag tog, Zuag koj nug Zuag xwb na. Rua qhov kuv yeej has le lawm. Nws zoo li ntawd na, mas mej yuav tsum paub txug tej hej phum no ne. Mej